Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tasykurun. Sadaqallahul azim. Para hadirin yang terhormat, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mari yang pertama senantiasa kita mengucapkan puji dan syukur kepada Allah yang ma'bud bil haqq. Dengan kudrah iradah-Nya lah kita masih dalam keadaan sehat walafiat, sempat melenyapkan setiap kepentingan lain demi untuk muhibah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah beriring salam, mari sama-sama juga kita sanjung sajikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga beliau, sahabat mandum. Yang kita muliakan, imam besar masjid yang kita cintai, remaja masjid yang kita banggakan, jamaah Jumat sekalian yang diridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelumnya kita masuki membaca dua khutubah, mari sekedar sebagaimana biasa yang biasa. Mudah-mudahan menjadi ingatan pribadi khatibnya dan untuk jamaah Jumat sekaliannya. Allah berfirman dalam Quran, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Di mana Allah ketika neupisah bayi dalam kandungan, la ta'lamuna syai'a, gohlom mengerti suatu apapun. Takeuneuk tanyong nyan soe, peue pangkat, hana deuh lom. Tajak mantong bak rumoh sakét, bak teumpat beusalin, padum boh aneuk manyak nyang ka ipeuék, nyan tatanyong bak ureuëng peuduek hana, nyoe nyang toh teungku, hana muphom. Nyang toh camat, hana muphom. Nyang toh bupati, hana muphom. Nyang toh ureuëng kaya, nyang toh hana muphom. La ta'lamu, kata Allah, syai'a. Tidak mengerti mereka syai'a. Syek nyang geukheun syek hana meusti maop ari. Nyan maop tapi uroe nyoe hana meuri lom. Tapi ureuëng peugah ka biasa. Nyang geukheun syek hana meusti leumo ari. Sekecil apapun yang diciptakan Allah itu adalah syek yang namun si kanak-kanak tersebut, si bayi tersebut yang masih bayinya, la ta'lamuna syai'a, belum mengerti suatu apapun. Hana taturi ureuëng rayeuk, ureuëng ubit, ureuëng mulia, hana mulia, kaya, miskin, hina, hana meuri, pakon Allah ka neugaréh, la ta'lamuna syai'a. Belum mengerti mereka suatu apapun. Allah bersifat dengan Aziza. Allah bersifat dengan Kahara. Allah bersifat dengan A'lam. Allah bersifat dengan Ghanian. Maka Allah lanjutkan mereka tu, "Wa ja'ala lakumus sam'a." Allah menciptakan telinganya. Allah berikan telinganya. Wal absara, Allah berikan dua penglihatannya. Wal af'idata, Allah juga berikan, yaitu mata hati, tempat menciptakan, tempat memikir, tempat menimbang segala-galanya adalah letaknya wal af'idata, yaitu mata até. Makanya iman geupeusangkot bak até, kon bak ôn geulinyueng. Hadirin yang terhormat, lhée macam meununjok lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah uznain, dua pendengaran. Yang kedua adalah basaran, dua penglihatan. Yang ketiga, wal af'idata, mata hati. Wacana demi wacana, program demi program berangkat daripada wal af'idata. Kalaulah ya pada wal af'idata, ya pula pada yadain, dua tangan. Kalaulah ya pada af'idata, ya pula pada basaran, penglihatan. Kalau ya pada af'idata, ya pula pada jawareh-jawareh lainnya. Kalaulah wal af'idata itu menyatakan tidak ya, semuanya gerakan dinyatakan dengan tidak ya. Hadirin yang terhormat, meunyoe ubit-ubit gohlom na makna, ubit-ubit gohlom taturi ureuëng carông, dudoe Allah Taala ketika ka neupeurayeuk, berfungsilah sam'anya. Ka deuh tadeungoe peue nyang peugah lé gob. Ka jeuet tabida suara demi suara. Pula itanyoe tapeugah ideungoe lé gob. Iteuoh ceureuna, kenapa sam'a sudah diberikan Allah abadi dan insya Allah mudah-mudahan. Wal absara, tambah lagi adalah dua penglihatan. Bagaimana warnanya, bagaimana kejadiannya, bagaimana kronologisnya, segala macam itu adalah disaksikan oleh dua mata, kon geulinyueng. Jadi, peukara jih bék tasapan, han selesai. Nyang hak geulinyueng jok bak jih. Nyang hak mata jok bak jih. Hak mata jempol geulinyueng han selesai, teungku, kiamat donya han putôh. Hadirin yang terhormat. Dengan berfungsinya mata, nyatalah kebenarannya, nyatalah yang hitam, yang putih, yang panjang, yang pendek, segala-galanya nyata pisah tamayun lewat daripada basarin. Keuneuk baca Quran, keuneuk kalon warna, segala-galanya adalah lewat daripada basarin, dua mata. Wal af'idata, yang ketiga adalah terjadi apa yang terjadi lewat daripada wal af'idata, telah mempertimbangkan. Kheun sidroe ureuëng bak syedara geuh, "Nyoe malam singoh tajak bak lôn." Si pulan tapeugah, si pulan tapeugah, hadir mandum malam nyan, peue geupeugah po rumoh. "Nyoe niet lôn, lôn meuhei gata-gata mandum na, buleuen leumah lôn keuneuk peukawen aneuk lôn saboh. Keu lôn bidai bak gata." Ngon kiban cara, teuseurah bak gata lah. Mangka ta-eu i langét, langét ta-eu watée, langét ta-eu yup tanoh. Laén manyang nyoe keu lôn, aneuk kupeukawen ngon cara pulang bak gata. Nyan peue atra nyang meu'en teungku, kon geulinyueng. Kon aki, kon jaroe. Nyang meu'en adalah wal af'idata. Atélah nyang bergerak. Bagaimana, bagaimana, bagaimana hasilnya, kok palée selesai. Ka beureh, bék neupeuriôh. Nyang ka tajak pang ka meusaneut that dum. Peunting tika taleueng, bu beuna, piréng selesai, aman. Ipajoh hana ipajoh, ipeugah ya woe. Artinya, nyoe masalah bék peurayeuk atawa bék tapeurayeuk, selesai. Peue makna wal af'idata? Menentukannya. Demikian oleh geutanyoe pada uroe nyoe, wacana jak waji, jak keunoe, jak keudeh, peugét nyoe, peugét jéh, segala macam, semuanya itu adalah berangkat daripada wal af'idata. Oh, teutap sapat aténya, tap sapat geulinyuengnya, tap sapat jaroenya, tap sapatlah matanya, dan seluruh anggota-anggota yang sangat utuh sementaranya, insya Allah, lahé-lah sidroe ulama, oh nyan rot teungku. Lahé-lah sidroe peunyapat, oh nyan rot ureuëng jih. Lahé-lah sebaliknya, itulah orangnya. Nyan mandum teungku hana meukleh-meukleh jih. Watée até ka bergerak, mata telah melihat, telinga telah mendengar, yadain berbuat, aki berjalan, simakan mencium, Lahé-lah apa nyang lahé. Gét kah, brok kah, jeuhet kah, eu kah, hana eu kah, nyan keuh inan. Peue jeuet keu makna nyoe ka tanyoe, Teungku? Apakah ata nyan lé tanyoe sementara yang telah dianugerah Allah, bisakah kita nikmati? Bisakah kita manfaat? Tahukah segala-galanya? Di mana tempatnya? Ke mana pemakaiannya? Meunyoe na, ya alhamdulillah. Meunyoe hana, ka keuh lagée habéh lilin lam ujeuen. Nyang meunan sagai jih. Panyang-panyang that tapike mata biôh. Hadirin yang berbahagia, ketiga-tiganya pemberian Allah itu merupakan nilai fadlah, saboh kelebihan, yang setiap kelebihannya Allah Taala akan mencoba. Apakah kelebihan yang telah Allah berikan ada makna yang bermakna atau makna sekedar makna? Allah coba. Sejarah singkat, bak watée Bani Israel, na lhée droe manusia. Nyang lhée droe manusia, lhée macam na kekurangan. Meskipun segi laén punya kelebihan. Yang penting apa yang telah dianugerahi Allah, itu ada cobaannya. Neunak kalon lé Po teu Allah. Ho keuneuk mé keucok apa kheun nyang ka neujok lé Allah Taala. Nyang satu, beda jaroe ngon ureuëng laén geukheun tupak. Nyang satu, beda takue ngon takue ureuëng laén geukheun meuputa atau paleng. Nyang saboh teuk, beda mata ngon mata ureuëng laén geukheun buta. Kheun Allah bak malaikat, "Malaikat, tajak lé gata siat bak nyang peurtama, yak jaroe jih nyang hana gét." Troh lam malaikat dalam basa biasa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe lôn?" "Pakon jaroe neuh?" "Nyoe keuh nyan." "Peue kira-kira jih nyang jeuet kamoe bantu?" kheun malaikat. "Nyoe keuh nyang hana gét nyoe neupeugadôh." Geusampôh lé malaikat, geugusuk lé malaikat, gadôh. Cuma malaikat keu jih sagai, nyang buet bak po jih. Maka tanyoe hana peureulée panyang teumikir. Jadi meunyoe panyang-panyang that teumikir, han troh Teungku, sabab kan barang troh tanyoe teumikir. Cuma lé Po teu Allah hanya geupeudeuh sagai bayangan bak malaikat, nyang buet buet droe mandum. Geutanyoe sapeue tan. Neusampôh jaroe lé malaikat, selesai. Geutanyong sikrek teuk, "Nyan ka puléh jaroe gata?" "Ka." "Nyang that tagalak lé gata peue atra teuma?" "Hai, meunyoe na unta meusaboh." "Oh, jeuet cit." Neucok unta lé malaikat 10 boh, nyan pat gata. Selesai. Beudôh malaikat geujak bayang keudua. "Waalaikumsalam. Peue nyang jeuet lôn bantu?" Takue lôn lagée takue ureuëng laén, gusuk dua goe ka lagée biasa. Geutanyong lom, "Peue na nyang tagalak lé gata? Di antara galak-galak gata, peue atra nyang paleng galak gata?" "Aneuëk leumo meusineuk." "Gét." Cok leumo malaikat nyoe pat. Geujak bayang keu lhée, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe soe ulôn tuan?" "Peue teuma?" "Lôn gasien that. Lôn hana teubleuet." "Man peue nyang peureulée?" "Mata beuteubleuet." Sampôh lé malaikat, ka teubleuet. Laén nibak nyan, peue kira-kira jih nyang rasa peunteng gata pada uroe nyoe? "Aneuëk kaméng mantong sineuk." Ka, cok aneuëk kaméng sineuk. Keubeutulan aneuëk kaméng sineuk adalah rab-rab ma aneuëk laén. Kheun basa karab seupôt kaulu. Meunyoe bak kaméng jeuet kheun kaulu, pi meunyoe po kaméng jeuet kheun kaulu, hana adab keuh. Hamé cit takheun. Lagée maté. Meunyoe binatang maté, mantong maté, meunyoe ureuëng meuninggal pada saban cit Teungku. Pih basa ka lheueh geuatô lé agama, hana peureulée tabalek-balek lé tanyoe nyang hana gét. Kanan yumna, kiri yusra. Pemakaian yumna pada tempat yang baik, pemakaian yusra pada yang tidak baik, hana tabalek-balek. Nyan cok siat. Hana gét Teungku. Walaupun jinoe lagut that ka, cok siat, cok siat. Lam agama ka lagée nyan. Hadirin yang berbahagia, pemberian-pemberian malaikat, semuanya itu adalah cobaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geuneuk kalon kiban na hi jih, dudoe geurubah sikap. Malaikat peupura-pura gasien droe, peupura-pura buta droe. Geisa lah bak sot. "Alaikum." "Waalaikumsalam. Lôn ureuëng gasien. Neujok bacut leumo meusaboh." "Oh ma, syedara meutuwah, bék lé lôn keuneuk bi keu gata, meukeudroe lôn pih hana seb. Nyoe dubena binatang-binatang nyoe, meunyoe lôn tan pulo beulanja lôn hana teujawab, hanjeuet lôn bi." Hana, hana geujak u laén. Geisa beuo, geumarit dikrek. "Sang gata kuturi uroe jih." "Sang kuturi, pih hana kupeugah lé nyan. Meunyoe tameusulet, nyoe leumo nyoe eunteuk meusaboh tali sajan teuh." Bit geumeusulet, bit gada. Peue kheun, supak meunan iwoe lagée sot. Unta iwoe lagée sot. Nyang keudua leumo, demikian geutulak. "Hanjeuet lôn bi keu droeneuh, lôn beulanja hana rasa meucukupi. Meunyoe lôn bi keu droeneuh, lôn hana seb beulanja, meunyoe pih payah tamah." "Meunan?" "Pisang lôn turi gata. Ecek-ecek jih lôn turi gata. Buka kheueh. Pih meunyoe tameusulet, tajaga beuh." Geujak lah bak nyang keulhée. "Alaikum." "Waalaikumsalam. Jeuet Teungku bi aneuëk kaméng sineuk nyang tari keu ulôn?" "Aneuëk kaméng? Oh, alhamdulillah. Lôn tuan pih uroe jih yoh na pih sineuk. Maka itu aneuëk keudroe, ka jai hana jeuet keu masalah. Neucok ju. Nyang seuleubeh neucok keu droeneuh, nyang keu nyan tinggai keu lôn. Padum boh neucok? Limong. Padum tinggai? Saboh, nyang ka talôn." Nyoe keupat nyang ureuëng, nan lah basa gasa kawan. Nyoe keupat nyang beutôi. "Meunyoe meunan, wahai hamba Allah Taala, nyang lôn lakée ka tabi dan ka lôn tuan cok, uroe nyoe atra nyoe lôn abadikan lam jaroe gata, dan gata rahmat Allah kekal abadi." Teubleuet peue kheun, ya, teubleuet mata, lagée haba bunoe, lagée sot, dan harta pih tidak ada berkurang. Peue jeuet keu makna? Nyang keu nyan meunyoe muphom Teungku. Apakah begitu nyan bisa tacerna, bisa dipahami, bisa melakukan, bisa memelihara? Alhamdulillah. Sijeungkai toe tanyoe deungon Allah, sihah toe Allah deungon tanyoe. Simak. Sijeungkai toe tanyoe deungon Allah, sihah toe Allah deungon tanyoe. Peue lom kira-kira nyang geuhon bak ulée. Meunyoe sihah toe Allah deungon tanyoe, sideupa, meunyoe sihah toe tanyoe deungon Allah, sideupa toe Allah deungon tanyoe. Peue lom nyang rasa hana jeulaih. Demikian kemudian. Nyang keujeuet watée neupeugah lé Allah, "Hai Muhammad, idza sa'alaka anni fa inni qarib." Meunyoe na umat-umat gata itanyong lôn, tapeugah lôn, "Fa inni qarib," aku dekat. Kira-kira jih nyang brat bak tanyoe peue atra lom? Nyang brat bak tanyoe memahami, nyang brat tanyoe beramal, nyang brat tanyoe menyelamatkan. Kan nyan tanyoe nyang brat. Nyang keupeuet berhasil. Kalau sudah kita pahami dan sudah kita berbuat, kita tunggu masanya, selesai. Boh hendak tapula pisang that, kon-kon uroe nyoe tapula teungoh dapat boh. Hendak tapula padé, kon-kon uroe nyoe tapula padé, buleuen Jumaat ukeue dapat boh. Ka hana. Meuruntèe ruti pih nyang sigoe blé, payah preh cit meusiat. Gohlom rasa ateueh bang, gohlom balek, nyan ruti Teungku. Nyang sigoe pajoh, sigoe toh habéh. Apalagi hadirin nyang terhormat. Mari. Sam'a berfungsi, absara berfungsi, wal afidata berfungsi. Ketiga-tiganya jadilah sidroe ureuëng nyang carông. Kana moto lam jaroe. Tatanyong sikrek, nyang pandai moto takot bloe, nyang bèk hana jeuet laén. Ka jeuet nyan. Nyang beutôi keu siban, nyang pandai, alhamdulillah. Pada uroe nyoe, mudah-mudahan ka jeuet tamat teuntang lé tanyoe. Kadang pinteuk neucok pulang, hana cok moto, cok po. Padahai ka brat that. Inna lillahi ta'ala ma akhadha, wa lahu ma ata, wa kulla syai'in indahu. Apa saja yang diambil, tidak ada larangan. Apa saja yang diberi pun tidak ada tempo. Wa kulla syai'in indahu. Bandua nyan bak jaroe Po teu Allah. Peue teuma nyang ragu mantong. Nyang keu tanyoe ka lalée ngon sôk. Udeb lam donya, andak istilah keu sie lalée ngon sôk. Takab tuleueng kreueh. Tajieb kuah han droe, tapi lalée. Sedangkan peurintah Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ketinggalan. Bermakna, mensyukurilah apa yang telah diberikan Allah. Bahkan ayat Quran geuikat dengan la'allakum tasykuruna. Ka meunan lam Quran. La'alla huruf taraji. Huruf taraji, huruf harap-harap. Geuharap-harap lé Po teu Allah, hamba beujeuet keu hamba, meunan. Tasykuruna, jadilah orang-orang yang syukur. Peue makna syukur teuma? Mempertempatkan nikmat yang telah dianugerahi pada tempatnya. Jakeuet boh. Seudeukah meunyoe na jok. Melakukan setiap perintah pada waktunya, bék tateulat-teulat. Meunan teungku nyang ka geupeugah lé gurée-gurée teuh, dan gurée nyan ka abéh meuninggai. Laén hana kuturi. Hadirin yang berbahagia, kira-kira lagée nyan. Nikmat yang telah Allah berikan, kemampuan yang telah Allah berikan, Allah mencoba. Oh, hana lagée geucok, hana geucok uroe nyoe, geucok singoh. Macam cara sah-sah saja. Sakét dua buleuen, abéh pun nyang na jih cit. Hana sakét tanyoe, sakét aneuk, sot cit. Hana meunan ancaman bidang nyang laén, sot cit. Ata Allah neucok lé Allah. Ata Allah neubri lé Allah. Mudah-mudahan la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Hadirin yang terhormat, oleh karena demikian, lhée droe manusia pada Bani Israel sebagai contoh, tinggal lagi, mari kita teladani untuk kita bersama, di mana yang bisa kita mau, ya alhamdulillah, memang hana beutôi nyan jeuet takeubah. Hana tabeuék that tapeugah peulada ureuëng na, nyang nyoe lagée-lagée kon, nyang kon lagée-lagée nyoe. Jadi, ék tapeutupat nyan keuhu, peugah ju kena. Mudah-mudahan Allah Taala geutanyoe keudroe geuh. Nyoe salah, tanyoe keudroe geuh. Geutanyoe hana. Nyang keujeuet itu sagoe peue takheun tanyoe, tanda han jeuet lé. La haula wala quwata. Anda meudeh hana peue kaji. Hai, Teungku. Ié raya ka meugulong-gulong, apui ka abéh jimam Muhammadu. Geutanyoe ka gadoh carông, peue nan jeuet? La haula wala quwata. Peue makna? Geutanyoe hana mampu. Wala quwata illa billahil aliyyil azimi. Ka nyan laén kan teupeu keu lé. Ma 50, 50 saboh. Oh, nyan mantong jeuet takheun ngon jaroe. 50 gajah saboh, la haula ju kan? Nya. Hadirin yang terhormat, ulôn tuan kira nya meunan. Dimari dengan teguh rasa keimanannya, dengan harap pahala daripada Allah, mohon nyaman donya dan akhirat, hana cara laén terkecuali cara lagée nyang ka geuatô lé agama. Peue atra? Man lam yafid lam yafid. Ulang, man lam yafid lam yafid. Nyang jeuet keu makna, manusia-manusia yang tak dapat mengelakkan jiwanya daripada kemungkaran Allah, daripada fahisnya agama, yakinkanlah dan percaya, hari yaumil qiyamah tidak sempat pula menyelamatkan daripada neraka tubuhnya. Nyang meunan. Nyang ka lheueh gob tuléh engko. Tinggal lagi tabaca-baca mantong. Masalah hana patéh pumian. Nyan ka lheueh gob tuléh, tinggal lagi tabaca-baca mantong. Keu masalah hana patéh bukan urusan kita. Amin. Ya Rabbal Alamin. Itulah nyang jeuet lôn marit sikrek dua. Mudah-mudahan menjadilah ingatan pribadi ulôn tuan khatib. Yang kedua untuk jamaah sekalian. Meunyoe pih seubeutôi jih ulôn tuan cit ka ban sirab. Nyang acara asli mungkin hana teumpat ondoran. Maklumlah ban sirab. Dua ga timpée kan kali hana, maka na ka watée tapakai hom lah, asai troh bak peureulée anggap jih sudah selesai. Abu-abu ureuëng syik lôn mandum, peunoh peurhatian khatib keuneuk baca dua boh khutubah. Meunyoe kiranya ada kecolongan kesilapan, insya Allah akan segera sama-sama geutanyoe perbaiki hendaknya. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات. تقبل مني ومنكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.